Sabadazo. Momento. Tiempo la música porque no nada más vine yo. Les traigo un galán de galanes. ¿A quién es más guapo que William Levy? Más guapo que Chayanne. ¡No puede ser! Más guapo que una chaparroya también. ¡Imposible! A la fuerza. Dale con el oso. Ay, ¿qué le pasó? No, perdón, de veras, qué mugrero trajo el agua. Ay, ¿por qué te quitaste los pañales? ¿A poco ¿Y a te mí los... esto qué? ¡Se hizo! ¡Sí! ¿Y qué? ¿Me chocaron? ¡Ya me bañé! Pero la otra vez, mire, apúntale para allá. Oiga, es un caos. Mejor calla el oso y vamos a bailar la versión de Pico Cebolla. Claro. ¡Listo para bailar el Pico Cebolla! Se llama el Pico Cebolla de Sabadazo. 1, 2, 3 y Pico Cebolla, Pico Cebolla, Pico Cebolla, Pico Cebolla. Arriba Sabadazo, arriba Sabadazo, arriba Sabadazo. Y vamos a bailar. Me peino, me peino, me peino, me peino, me peino. Sacudo, sacudo, barro, Mire, barro. claro. Me saco los moquitos, me saco los moquitos, me saco los moquitos, me saco los moquitos. Ese toro, me tumbó, me tumbó. Ese toro, me tumbó, me tumbó. Mire, Y todos como chilo, y todos como chilo, y todos como chilo. Y todos como chilo, y todos como chilo, y todos como chilo. Arruinó al bebé, guácala, guácala, se copió. Arruinó al bebé, guácala, guácala, se copió. El tanque está tapado, el tanque está tapado. Todos con cerebro caído, todos con cerebro caído. La Argentina está bien buena, la Argentina está bien buena. Está bien buena, la Argentina está bien buena. Camarita, camarita, tómale aquí. Camarita, camarita, tómale acá. Camarita, camarita, tómale aquí. Camarita, camarita, tómale acá. Y el aplauso bonito. Y el aplauso bonito. A ver, quiero que ahora sí diga oficialmente, nos presta esta canción para poder bailarla cuando Es queramos. más, vamos a hacer un trato, muchachos. Ustedes cantan el Pico Cebolla Sabadazo y yo en el programa de Televisa Monterrey cantamos El Despertador. Pero no solo eso. Espera, te voy a decir algo. Tú no te has aprendido El Despertador. Queremos bailarlo aquí contigo, ¿te parece? Ok, pero nada más una cosita. Este hijo se los voy a dejar a ustedes. Esta cebollita se queda aquí con ustedes en Sabadazo. ¡Se queda con nosotros! ¡Qué compartida! Y nosotros inspirados en el Pico Cebolla, vamos a bailar en este momento el baile del Despertador. ¡Para levantarnos con mucho ánimo! ¿Qué dice? Este es el baile despertador. Baila, baila despertador. Canta el gallo, canta el gallo, botezo de flojera, botezo de flojera. Me pongo las chanclas así, me pongo las chanclas así, me lavo los dientes, me lavo los dientes, este es el baile despertador. Baila, baila despertador. Meneíto mañanero, punto, meneíto mañanero, punto, alzando los brazos, punto, alzando los brazos, punto, spray en la bisagra, spray en la bisagra. Cara de muñeca inflable, cara de muñeca inflable. Este es el baile despertador. Baila, baila despertador. ¿A dónde está el control? Aquí está. ¿A dónde está el control? Aquí está. Mira Sabadazo, ¡eh! Mira Sabadazo, ¡eh! Mira Sabadazo, ¡eh! Mira Sabadazo, ¡eh! Este es el baile despertador. Baila, baila despertador. ¡Esa
y aquí bailamos el pico cebolla, versión Sabadazo, y también el despertador. Y bueno, nada más cierto. ¡Wow! ¿Te gustó, Lore? Me encantó. Y bueno, quiero invitarlos para que no se pierdan. Sí se puede, martes y jueves, a través de Televisa Monterrey, a través de Sky, en toda la República Mexicana. Y al pendiente porque viene una sorpresa grande para toda la República ¿Cuándo es, Mexicana. Lore? Martes y jueves, 3 de la tarde. Martes y jueves 3 de la tarde y siempre estarás invitada aquí como los tripayasos y como mucha gente de Monterrey que viene a disfrutar de Sabadazo. Me quiero llevar el auto. Me lo voy a llevar, 20 pesos. Unos 50,000 pesos que... Los que ya despertaron con el despertador y traen la pila muy cargada son unos niños